Nous vivons pendant l'été dans un étourdissant ballet d'amour. Les abeilles butinent, les bourdons folâtrent, les papillons éventent leurs cocardes, et les oiseaux sifflent d'en haut toute cette cour empressée et lubrique qui s'ébat de corolle en calice dans les sirupeuses senteurs de juin. Car au cœur de cette débauche à ciel ouvert, il y a les fleurs. Ce sont elles les grandes instigatrices du débridement général. Sans elles, nous n'aurions ni noces ni festin. Approchons-les donc, me soufflait la botaniste en prenant de grands airs pénétrés. Entrons plus avant dans leur mystère. Et soudain, je la voyais pincer entre ses doigts une fleur de campanule, Campanula persicifolia, à ne pas confondre avec Campanula cervicaria, beaucoup plus petite et plus rare, aux feuilles lancéolées, me précisait-elle, en évasant la petite collerette bleue, pour que je puisse en découvrir par moi-même les dessous malicieux. Pistil, donc, étamine et gynécée. J'écoutais fasciné ces mots fluets sortis de fleurs poussiéreuses, mais qui dans sa bouche sentaient délicieusement le frais. D'autant qu'un vent léger remuait l'air de l'après-midi chaud, dérangeait sa chevelure blonde et rabattait contre ses cuisses sa jupe à larges fleurs imprimées. Son chemisier à liseré de dentelle blanche enflait de concert, découvrant une bande de peau hâlée, une taille de guêpe et un anneau d'argent crocheté à l'ombilic, ce qui était moins une coquetterie qu'une audace, me disais-je, car j'avais à nouveau l'esprit de fuite, le cerveau gauche qui filait vers la droite, cependant qu'elle poursuivait impassible son cours d'anatomie florale, où d'ombelles en pédoncule, de rosette en réceptacle, de labelle en lobule, loge, lyre, ligule, elle me faisait dévaler tout le saint dictionnaire. À cet instant, deux libellules nous frôlèrent, imbriquées l'une à l'autre dans un vrombissant coït. Puis ce fut le tour d'un duo de tourterelles qui s'agaçaient les ailes au-dessus de nous, comme garçons et filles, dans une interminable bataille de polochons. Tout cela ne prêtait pas beaucoup à la concentration, car le jardin autour de nous ravivait à chaque pas son éloquence. Elle caressait une tige, surlignait d'un doigt une couronne de pétales pour mieux déployer sa lexicologie descriptive, où même les adjectifs n'étaient pas en reste, échancrés, déhissants, drageonnants, émarginés, denticulés, glabres. Un pic vert lançait au loin un étourdissant tri d'amour, un couple de papillons blancs voltait autour de sa robe comme s'il avait enfin trouvé son massif floral. Plus loin, nous entrions dans un champ en friche où le soleil faisait bourdonner la terre. Toutes les bêtes de l'herbe étaient à la parade. « Allons observer les orchidées sauvages, souffla-t-elle en renouant ses cheveux vers l'arrière. Un temps, l'élastique entre ses dents et ses 4 bracelets qui dégringolaient sur la peau blanche de son coude. On s'immergea donc au bas de la prairie dans Orchis purpurea, à ne pas confondre avec Orchis mascula, voire Orchis palustris, une question de lèvres et de cœur denté, précisa-t-elle. Le vent s'acharnait sur sa jupe, mon cerveau droit avait siphonné le gauche, je ne l'entendais plus du tout. Saisissant mon égarement, elle me tendit alors sa loupe de naturaliste, posa ses grands yeux sur moi, longs cils ancrés de bleu noir, et prit un air faussement détaché pour mesurer mon degré d'écoute. « Alors donc, vous voyez quelque chose. Dites-moi maintenant ce que vous voyez. » Avec le grossissement, je voyais que c'était caverneux, fractueux, pourpre et brun rose, avec un curieux renflement vers le bas. Tout cela est terriblement sexuel, fis-je, pour faire passer mon ignorance.
Est-ce que vous écoutez parfois ce que l'on vous enseigne me gourmanda-t-elle en se pinçant pour ne pas sourire. Puis nous reprîmes la promenade vers le chemin en contrebas où la haie d'aubépines, les massifs de lilas inclinaient vers nous leurs frondaisons odorantes pour nous permettre de poursuivre la leçon de fleurs. Pubescente ou pubérulente, me testa-t-elle de nouveau en caressant une feuille comme on palpe un billet doux. Cette fois, je n'y tins plus. Je lui répondis « Pubescente, à coup sûr, vous êtes beaucoup trop jolie. » Elle se laissa culbuter sans attendre dans les herbes hautes et la folle rumeur des insectes. C'est ici que je préfère arrêter la séquence. Je puis seulement dire qu'elle avait une peau qui sentait le Mahonia japonica, à moins que ce fût la violette. À un moment, je voulus savoir le nom des fleurs de sa robe et elle me répondit en pouffant « Plutôt Manet que redouté, mais attention au pli. » La suite appartient au grand film des amours cosmiques. Papillon, oiseau, diptère, le soleil épouse la terre, plan d'ensemble sur un champ de fleurs, cumulonimbus en couleur. Coupé.